Jadi di video kali ini saya akan memberitahukan kalian teknik tarik napas dalam dan batuk efektif. Jadi teknik ini untuk pasien yang susah mengeluarkan dahak. Biasanya teknis ini dilakukan untuk pasien yang berdiagnosa batuknya tidak efektif dan jalan nafasnya tidak efektif. Dan sekarang kita akan menyiapkan alat-alatnya. Yang pertama ada wadah ini untuk nanti dahaknya, untuk menyimpan dahaknya. Yang kedua ada air hangat, ini fungsinya untuk mengejarkan dahak. Dan ini untuk mengelap area mulut yang basah. Waalaikumsalam. Perkenalkan, nama saya Ibu Astari. Di sini saya akan membantu Ibu untuk mengeluarkan dahak Ibu. Sebelumnya, bisa disebutkan tanggal lahir Ibu dan Tanggal lahir 1 bulan 2 tahun 70. baik. Terima kasih Ibu. Sama-sama. Dan sekarang kita akan melakukan tekniknya. Apa Ibu siap? Ya, Nanti Ibu tinggal mengikuti saya saja. ya, Ya Bu. ya. Baik Ibu, sekarang kita lakukan. Yang pertama, letakkan tangan di dada. Maaf ya Bu. Ya, Satu lagi di perut. ya. Tarik nafas. Tahan 3 detik, keluarkan. Tarik nafas. Tahan. Keluarkan. Tarik nafas 3 detik. Keluarkan, batukan.